Gwisket et rue et Breiz. Kemen a tantou da disevel l'annezzo, hag e Breiz ar vro an ini pennan au Tiloscan, Ammoniac et France. D'an daou war nugen a viz c'hwever daouvil per war nugen ebe kondanet un timak agro evit bezan bet saotret zan malaou. Un embregerez braz produit temz eo. Koz e oa deus outi en enklas kentans plan, diwar ben saotradur an gant Ammoniac just a war. Petra e an Ammoniac. Diwar al labour douar ezav ar gazman evit pemzek dregan a perugen. Emañ orin deus ar saotradur braz an gant elfenou moan pe partikul fin ma karet. Orin deus kring beo, a klinvejou ar galon hag ar goazioù. An kenus evit yeret an dut. Hag en dal, e weler skler dija pegen mantrus e rel bezan evit an endro. Don ara deus ar produit temz evel mavegret gant an timak hag deus koraj al wanet. Galare ar gwelet war ar garten bet bannet gant splant peptonen Ammoniac a zo en o kumun. Dre ar pez a zo bet diskleriet e daouvildo gant an embregerezioù labour-douar hag an uzidou. E touez broioù o repas ive Breiz unan deus are a zilosk muan a Ammoniac. Gant Bruxelles ebe laket ar pal. Digreski a rementa d'Ammoniac an eurok davil tregan. Met en tu kontrol les bro France, kreskede a c'hwer pik 6 dregan an Ammoniac ban etre daouvil pem a daouvil c'hwezek. A digresket de strigepken etre daouvil c'hwezek a daouvil nantek. E Breiz ne ket dizun vel ar jeu. Rastelet ebet ur bern a arrand publik gant darn deus an embregerezioù saotruskenan gant Ammoniac. A kendelret e vezan a tantou braz, meurbet da vezan aotret gant ar stad, a pez a dal muor al wanet a muor a Ammoniac.